Sobek cewek ya. Iyo. Ada dakek-dakek. Gal. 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 Tibolah baduduakkan taluak siriah di carano, tandolah sudah minum jo makan, bari batanang. Ramo-ramo di kumbang janji, kaki indah pulang batugo, mukasuik bana kami kambali. Andak manjapuik niniak dengan mamak marapulai, dubalang pakai adat, cukuik di urang basamo. Malam nak jamba biari, malam nak jamba biniak, pulang. Tambah jo kita dari muluik, kanangan wali suami wali badalih rila Tuhan, rajo kami. Urang kaularan dari muara subo, kalau utang rajo nami, utang buah-buahnyo, kualan utang rajo, dan buah rajo kami pangkalan. Alah luruih bamandang, biarkan raja ni. Sabab tukek batantang hitam, barali di aleh, basapu ambe urai, lai aleh koko, ngabih. Padi kok manuruik adaik namonyo. Kalimbo batunjuang kayu, batimpek jalan barimang, basingkang jalan ka ulu, dibuek di urang bado balih balabeh, nan ka disabuik itu lah kato sabarang. Depok di kimbo mah tungkonan, layuang jantuang lah luruih, babanang jadiah lah luruih. Padi kok manuruik adaik lamo, ka usang tantu iyo bana. Di kami di duo tiko baduduak, ambo ambiak baju tagak, barenjang bawah kata. Maniki, tujuan. Iyo, iyo. Caliak kami ka udaro, intiah patih urang ilang ditimbang, pandek bana, sambah dek bana, ka bakeh ambo kami sakalian. Bari kono manu padang turun, nan itu adaik lamo di Sukabusang, jalan barantang lah basumpah. Alah jo babarih nan bapaik, alah batakuik, tunggu pun tonggak nan letang nan nyato, satu nan lakang nagari, yang lalu satapak, satu salangkah, satu kali bapakai salangkah. Tunggu pun sampai kini. Carano di alah ka tangah, japuik marapulai namonyo tu kini, sarato jo niniak mamak. Tu kini, siang yang bagi ari, malam yang bagi tu, betul, betul. Bak ketua, betul jo. Baduduak surang tantu, tapi samo lapang ambiak ketua, betul jo. Tak ka mambari kandak, betul jo. Lah, tu, tu. Nah. Atau jo, nak kato jo, aku ambiak tak. Kita duduk di luar sana lah. Bos yang lah, bagi dia kurang. Ketua betul jo, bak, ngayu duduk Indian, bah. Kian ngayu ada kali, ya. Ayo, ayo, ayo. Alah. Terus presiden tu jo. Baulang dua tadi. Lah, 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 lah. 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 Ya. Nah, tadi turun tadi lah dua lah kan. Gunduang lah tibo sinan ko mah. Hah? Gunduang tibo sinan ko. Nah, dah sudah lagi. Awak ka sumbayang. Inilah keluarga perempuan yang dalam acara manyapuik niniak mamak akan kembali menuju ke tempatnya atau ke rumah marapulai. Inilah disebut acara malapeh marapulai ke rumah anak daro untuk acara selanjutnya, itu acara niniak mamak. Acara ini hanya ada di Padang Luar. Inilah adat Minang lama yang masih berlaku sampai saat ini, di mana kampung tua ini terdapat di kampung tua Minangkabau, dalam daerah Lareh Nan Panjang, di mana Lareh Nan Panjang ada dua daerah, yaitu Lapan Koto di ateh dan Tujuah Langgam di bawah. Bintang, di bana ambo tu. Aratinyo nan ka jadi kabanaran dek ambo sawaja iko kini. Ruponyo lah tabik umpamo padi, lah taserak bak umpamo bintang. Sambah sarato panitahan dari silang nan bapangka, jumalah karajo nan bapokok, kabake kami si jamuan. Baa jokok manuruik pasa nan biasonyo, tantu satiok gayuang makanan sambuik, satiok kato makanan jawab. Namun baa lah tu kini, basuo nan bapitua, jikok dapek surang tu umpamonyo, tantu lai ka diparati. Akan tatapi, dek kami namonyo, dek lai baduo jo batigo, tantu di sinan jokok rundiang dibawo jo baiyo, jokok kato dibawo jo mupakaik. Baa tantangan pado itu, dek karano jalan tarantang ka ambo turuik, cupak tatagak ka ambo isi. Ko yo nak mintak pitua dek ko tu. Lah sampai ko tu. Mintak. Tantang tambah dek titah, taratik bangun tinggi, lalu diputar maoh dimintak, dek bana Datuak. Mintak. Ado nan jadi bana bagi ambo Datuak, pinama tu ado ambo kini. Kok gayuang nan tu makanan sambuik, kok kato makanan jawab. Kini ko sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, namonyo duduak surang sampik, duduak basamo lapang. Kok diambiak duduak dulu, tagak malak, tingkah pokok, iyo, bana, bana itu, Datuak. Bana. Itu yang pertamo, bana dari nan Cipaeh, aku minta abang, untuk Datuak. Yo, ruponyo jikok di ambo namo itu kini, nan ambo tuntuik, atau namo pintak tarang, yo, pitua tu Datuak, pasal itu. Baa nan kini, sainggo lah gugur dari tampuak, lah pacah dari dahan namonyo. Insyaallah, jadi, rundiang diambiak jo baiyo, kato dibawo jo mupakaik. Mananti ko Datuak itu. Baa ko Datuak silang bapangka, jalang jo ko Datuak bapangka. Undang-undang dahulu kato baristinah, kamudian kato basicapek, lai capek jo mau kumbali parundingan kabake Angku Datuak. Aratinyo, tantangan parundingan antaro ambo jo Angku Datuak tadi, iyo di padan nan diukua, di janji nan dikarang, sawajah duduak baiyo, tagak bajalan, bakato bamupakaik. Kalaluannyo tantang itu namonyo, jokok senteng lai bapidai, jokok kurang lai batukuak di dunsanak. Arati senteng akan bilai, kurang akan tukuaknyo tu kini. Pihak di gayuang nan ka manyambuik, isinyo kato nan ka manjawab, iyo ka ateh badan diri ambo tatumpah. Tapi, sungguah tatumpah ka ateh badan diri ambo, tantu indaklah pulo bana nan batulak. Hanyo a nan bana, nan gayuang tantu disambuik, nan kato tantu dijawab. Aratinyo bana, tantangan di gayuang akan sambuik, kato akan jawabnyo, tantangan pitua Angku Datuak tadi. Aratinyo nan jadi dibuah dek Angku Datuak tadi namonyo tantangan alek kito ko tantu duo tigo parkaronyo. Nan partamo, iyolah alek si parampuan. Baa jikok di alek si parampuan namonyo? Lai Angku Datuak silang bapangka, jumalah karajo nan bapokok. Baa jikok di alek si laki-laki namonyo? Ado juo ko ipar jo bisan kami. Jauah nan ka datang, ampia nan ka tibo, nan ka patuik ka kito nanti. Ka bana itu pituah Pak Datuak? Bana tu. Ruponyo sabanyak pituah Pak Datuak nan ka tangah tadi, iyolah jokok didanga bunyinyo baiak, kalau dipandang ruponyo elok. Baa jikok di kami tu kini namonyo, digayuang akan sambuik, dikato akan jawabnyo. Baa jikok di alek si alek si jamu Angku Datuak namonyo, pihak di kami laki-laki, jikok elok, alah saukuran tabang Angku Datuak. Jikok cucua, alah samo bak jari langik Angku Datuak. Jadi, pihak kapado si jamu Angku Datuak namonyo, pai nan sabondong, pulang nan satampuak. Ayo, sado nan lah nampak di rumah tu. Nah, jadi, gitu. Jalan betul, ya. Kita, gitu. Tantang sambah jo titah, taratik jo badiri, elok jo sopan, maoh jo mintak, di mana di Angku Datuak. Ya. Aduh, nan bali jana, bali bana kami, bagi Angku Datuak, nan sawadah ko ni. Tiap warung duduak, Angku Datuak, kok kurang susunnyo nampak sini, kok kurang atuak, kok kurang makan. Itu bana tu. Yo, lah lamo sampai, Angku Datuak. Nah, tu. Ruponyo sabanyak pituah Angku Datuak nan ka tangah tadi, iyo lah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako. Aratinyo, tantangan pituah Angku Datuak tadi, iyo basuo, basuo juo nan bak pituah. Dek karano di hari nan sahari kini, di padan nan diukua, di janji nan dikarang, iyo kito ka mamakaikan adat sapanjang adat, mamakaikan barih sapanjang barih. Kalaluan tantang itu, tantu iyo di sinan andaknyo, nan tasobok, kok datanyo barantaikan papan, kok licinnyo barantaikan kulik. Baa nan sakarang iko kini namonyo, pihak kapado duduak namonyo, kok kurang susunnyo nan basiah, kok kurang atuaknyo nan babantua. Ayo nak pintak pituah dari kami, dari si jamu Angku Datuak. Ka bana itu, Tuan? Bana tu. Ruponyo sabanyak pituah Angku Datuak tadi, iyolah tapakaikan bana tando kuno, tando biaso, tando baradat bapusako. Kalaluannyo bana, dek karano kito ka mamakaikan adat sapanjang adat, mamakaikan barih sapanjang barih. Tantu iyo, nan babarih, nan bapaek, nan baukua, nan batabang. Jokok datanyo iyo barantaikan papan, licinnyo iyo barantaikan kulik. Baa namonyo tu kini, pihak kapado duduak namonyo Angku Datuak. Jikok kami layangkan pandangan jauah, kami tukiakkan pandangan ampia. Jikok kapado nan tampek duduak Angku Datuak, lai mah Angku Datuak. Bak pituah Angku Datuak tadi, iyo lai lah malatakkan sasuatu pado tampek. Namun, daripado sabanding tantang itu, Angku Datuak, basuo nan bak pituah itu tadi, Angku Datuak. Kok kito ka iyo dek ka mamakaikan adat, dek ka mamakaikan barih sapanjang barih. Di sinan tantu biasonyo, tantu iyo, kok ujuak biaso babalikan. Tapi, bak pituah Angku Datuak, kok tasobok dek kito, iko namonyo, kok ujuak nan indak babalikan, tantu ragu kami. Aratinyo bana, kok ambo Datuak indak lo ka bapanjang-panjang bana, kan itu. Jadi, kok di ambo, bialah ambo tokok tanduakkan sajo, kan itu. Kok siriah namonyo tasawuf, Angku Datuak. Jadi, ragu kami mancari. Di ambo yang Datuak, namonyo indak ka babaliak titah sabalah bana. Nampak barang basongkoknyo. Cepat Datuak, jadi nyuruh nya sini, dia bawa baca baunya kan. Mangku Datuak. Ini nambah pituah, Mangku Datuak. Namonyo, tantu nan kito ko, tantu ndak kasadonyo kito sampurna. Namun, namonyo kini, kok ambo jo Pak Datuak, namonyo lah anak bapak. Ndak ka babandai bana titah jo Iyo samo kito pamudian bantuak nan mudo samo kito kasi, bo satiang bulai kurang katukuak dari jamuah tu, Datuak. Iyo, bo satiang bulai kurang katukuak, jadi, Datuak. Ado lai, Datuak. Titah, Datuak. Ditiliak alua kato, ditimbang naraco adat, tembak nak tibo di sasaran, panah nak tibo di alamat, namonyo mukua jangko nak sasuai. Pihak kapado si janang kami nan ka tangah, Datuak, kok kurang, kok nak sakali mancucua, kok jadi lagi, nak sakali juo ka urang tabang, atau nak. Yo, lah sampai, Datuak. Di jalangnyo tu. Tatangan sambah dengan titah, taratik jo diri, elo jo tampan, maaf dipintak, jo bana Angku Datuak ko jalang. Aratinyo nan ka jadi bana di Angku Datuak sinan tadi namonyo, iyo basuo juo nan bapituah. Dek karano kito tantu bunsai ka diulek, suri ka ditanun. Tantu iyo kito pakaikan, iko adat sapanjang adat, iko barih sapanjang barih. Baa kalaluannyo tantang itu namonyo. Pihak kapado si janang kito nan ka tangah. Kok indak sakali cucua nan bak jadi lagi, kok indak sakali elok nan bak jadi abang. Tagak siko. Ambo nak mintak pituah dari si jamu kami. Bana itu, Datuak? Bana, Datuak. Ruponyo sabanyak pituah Angku Datuak itu, iyolah, lalui bak panah di lantang, janiah bak aia di tapisi. Baa juo di kami namonyo Angku Datuak, di si jamu Angku Datuak namonyo. Jokok sentiang tantu babilai, jokok kurang tantu batukuak. Baa di kami tu kini, lai sentiang kan bilainyo, kurang kan tukuak tu kini. Kok indak sakali elok bak ukuran tabang, kok indak sakali cucua bak jadi langik, si jamu ka tangah, si janang ka tangah namonyo. Tapi di sinan namonyo, tantu iyo, jokok nan tuo, tantu iyo kito pamudian tu, Tuan. Jokok nan mudo, samo kito kasi. Iko sentiang ka bilainyo, kurang katukuak dari kami si jamu tu. Sudah sampai. Jadi, Nan mudo bata-ata, mambuek tampek surang-surang, suruang malameh jo malabun. Asal matantang jo malateh, di taruko sawah jo ladang, dibueklah sawah gadang. Satak pangawani makanan urang tigo luak. Partamo luak Tanah Data, kaduo luak Lubuak Agang, katigo luak Limo Puluah. Bagumpang sindiran manarajo, kok ado kilaf jo kilaf salamo. Manaruah ragu dek banyak, ado nan lupo, maaf dimintak banyak-banyak. Urang Padang maani barang, diputa dilipek-lipek, dilalu dilipek, dibatibo. Indak jadi dirantang panjang, elok dibungka manyo tingkek, sakadar ka baguno. Malam lalu, barabah mandi, barabah mandi duo-duo, saribu mati tarampai. Salam lalu saparu bali, pituah nan tibo ka nan tuo, pidato dipulangkan ka Sijalek. Iyo, ini disebut pidato tagak. Assalamualaikum, ya Allah, ya Tuhanku. Mangko minta ampunlah sayo di hadapan Angku jo pangulu sayo. Nan gadang basa batuah, nan tau cadiak pandai. Cadiak ka buliah rang batanyo, pandai ka buliah rang baguru. Tiang adaik sandi haluan, payuang panji marawa basa. Tali adaik tangkai pusako, ulu aia tapian buluah. Aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Adapun angku jo pangulu itu, nan bapucuak bulek baurek tunggang. Saumpamo kayu gadang di tangah koto, kola-kolai puntaran angin, urek baguluang lalu ka pucuaknyo. Ureknyo tampek rang baselo, batangnyo tampek rang basanda. Dahannyo ka tampek rang bagantuang, daunnyo ka tampek rang balinduang. Nan balinduang kapanasan, nan bataduah di kahujanan. Sungguahpun iyo sado nantun, taruih ka sanak ka sudaro. Aluran ipar dengan bisan, aliran saisi rumah gadang nan ko. Indak ka diatok bana, galah ka pambilang ka paatok. Dipamuliakan sambah-sambah sayo, sambah baliak, sambah jumalah niniak jo mamak. Asal mulo sayo marambak, antah kan Sapek, antah Borneo, di mano ladiang sayo latakan. Asa mulo sayo manyambah, antah kan dapek, antah pun pido, salah nan usah digalakkan. Kalilawak di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Jika Jikalau salah mintak ditimbang, jikalau badoso ampunan labiah. Bukan